Liblingsfilm? Titanic. Art Blickwinkel an Total Recall. Beschreift Iech mat 3 Adjektiven. Ech sinn en optimistesche Mënsch. Dat war een. Ech sinn optimistesch, ech sinn oppen a gutthäerzeg. Éierlech sinn ech, intelligent a kreativ. Wéi e Schoulfach konnt der ni leiden? Geschicht. Mathé. Wat war dee Moment an ärem Liewe wou der am nervöste waart? Beim Bungee Jump. Lo grad um Wee bis heihinner. Wann der net zu Lëtzebuerg wunne gifft, a wéi engem Land wéilt der gäre wunnen? An Amerika. An Holland vläicht. Eng Saach ouni déi der net liewe kéint? Ouni Aarbecht. Ouni Waasser. Wann dir de Rescht vun ärem Liewe just nach eng Saach iesse kéint, wat wär dat? Brout. Ech denke Gromper, well do wierklech alles dran ass. Liblingscocktail? Gin Tonic. E Café. Viru wat hutt Dir am Liewen am meeschten Angscht? Ech weess et net. Viru näischt? Viru näischt. Ech am Fong och fir näischt. Liblingsauto? BMW. Momentan ass et e Renault Twingo.